Ist Kaltschwerer? Nö. Ne. So, deshtaka. Naruhodo. Da ibu miete kimashita ne. Hm. Kuwana-san, janakute, Kitakata-sensei ka. その教え子たちが江原の御子柴殺しをサポートしてたってことだけど、でもそれだけじゃまだ説明のつかないとこがあるかな。と言いますと、 RK がなんでしつこく桑名さんを追ってるのかだよね、八神さん。ああ、そこに沢先生が殺されなきゃならなかった理由もある。Warum ist der K hinter Kuwana her? Was wissen Sie über ihn? Motomoto RK wa Ijin-chou ni kuru mae Kawai Shinya wo sagashite ta. Tokoro ga Kawai ga korosareta rashii to wakaru to naze ka kyuu ni sagasu aite wo Kuwana ni kaeta. Yatsura no mokuteki wa nan nan da? Kangaete kotae ga deru mondai ja nai no kamoshiremasen ne. Sore koso RK no member kara kikidasenai de shou ka?偉人町で数を増やしているようですし。ただ末端の連中に聞いてもろくな情報持ってないからな、あいつら。阿久津か相馬がいれば別なんだろうけど。そうですな。ここでじっとしてても始まらないか。ちょっと町に出てみるよ。うちはフットワーク軽いのだけが取り柄なもんでさ。またまたご謙遜を。ええ、八神氏にそう言われては僕らの立つ瀬がありませんぞ。Ich sollte aufbrechen. Das war es. Ich dachte, okay, dass ich dachte, das geht automatisch weiter, deswegen. Nachrichten? Wie gehen die Ermittlungen voran, Yagami-san? Der Schulplaner ist eine tolle Erinnerungshilfe. Wir müssen unseren Erzfeind, den Professor, aufhalten. Er schleicht sich in den.Schleicht sich in die Herzen unschuldiger Schüler und macht sie zu Verbrechern. Nicht vergessen, ein wirklich kluger Detektiv löst Fälle, bevor sie überhaupt passieren. Ja, ich weiß. Ja, ich weiß noch. Mir tut ja was aber leid, ne? Aber wie gesagt, ich will mit der Hauptstory durch sein. Ich werde das mal da mal selber spielen. Schuster, das könnte echt ein eigenes Game sein, aber die Sache mit dem Professor...Ganz ehrlich, ich habe einfach das Gefühl, es lohnt sich nicht, nachdem, wenn ich 20 Stunden hier reinstecken muss noch, weniger wahrscheinlich mittlerweile, ich bin schon relativ weit eigentlich, kann ich eigentlich im Premium Adventure ja eigentlich ganz gut durchbekommen. Naja. Wenn ich da wirklich jetzt 15, 10 Stunden noch reinstecken muss, um dann mit der Hauptstory weiterzumachen, nee, das lohnt sich für mich nicht. Irgendwie bin ich traurig, dass ich nicht mehr in der Hauptstory schaffe, aber mein Backlog ist zu riesig. Ich will weiter gucken. Keine Ahnung, manche Leute sagen, ja, der Backlog wird größer und größer, aber ich bin so der Typ. Nein, er darf nicht größer werden. Also, er darf ruhig größer werden, aber er darf nicht zu groß werden. Und gerade ist er zu groß. Da geh ich nicht hin. Bin ich in der Gegend um. Cool.Aua! Au! Mein Gott.
dauern, Alter. Shibaraku netoke tte no. Holy shit, Alter, war das stark. Was soll ich mich denn umsehen? Irasshaimase. Irasshaimase. Erstmal mit Punkten machen. Hm? Okay. いただきます。ごちそうさま。ありがとうございます。Telefon. Shirasaki des. Hm? Yagami-san, ima daijoubu desu ka? Ah, dou kashita? Ehara-san to no sekken wo omoikaeshite ita desu ga, chotto hikkakaru kotoba ga atta desu. Sore de Yagami-san no goiken wo ukagaitakute. Hikkakaru kotoba tte? Kuwana wa Ehara-san igai no ijime higaisha ni mo fukushuu wo susumete kita to. Soshite Ehara-san wa suzukete kou itte imashita.復讐を拒んだ人もいたけど、警察に告げた人は誰もいないと。Weil es denn egal war, man da. Ob es passiert ist oder nicht. クワナが最初に殺したいじめ加害者は、自分の教え子だった河合信也ですよね。そのいじめを苦に、楠本充君が飛び降りて、今も昏睡状態にあります。だったらクワナはその親にも復讐を持ちかけたんじゃないでしょうか。楠本充の親？それで言うと確か楠本玲子だっけ。うん。三つ子楠本の Mutter、玲子楠本。Sie war eine einfache Beamtin im Gesundheitsministerium. Jetzt ist sie Vizeministerin. Here we go again. それがもし過去に河合への復讐を持ちかけられ加担していたとしたら、今になってそのことを人に知られたくないでしょう。そこで。クワナの口を塞ぐために RK を動かしたとは考えられませんか。 RK にはおそらく誰か黒幕がいるということでしたよね。じゃあそれが楠本玲子。事務次官ともなれば半グレを動かせるのでは。一応筋は通るように思います。ああ、彼女のことは前につくもも調べてくれてた。ああ、すぐに話してみるよ。やったな、沙織さん。RK の黒幕が見つかったかも。八神さんにそう言ってもらえて、自信が出てきました。ああ、それじゃあ何か分かったら連絡する。Das ist echt eine gute Spur. Ich muss zurück zur Zukunft. Wir sollten uns Heike Kussmutter etwas genauer ansehen. Es ist schon wieder das Gesundheitsministerium. Wer hätte das gedacht? Das ist ja, ich hab mich nicht schwach, wenn es wirklich so ist, aber ne? Wird wahrscheinlich auch. Wie ein Jubit rumgehen. Ist ja echt schade eigentlich. Es gibt so viele Areas, glaube ich, die. Warte, ich war voll falsch. Ich bin wirklich betrunken. Das ist gerade echt schlimm. Ich überlege halt einfach zu kämpfen, aber nee. Ich will zu Tsukumo. Tsukumo, ich warte auf mich. Ich bin unterwegs. Bin nur mich betrunken. Alter. Don't drink and drive. Obwohl, es ist gerade leichter geworden.Oh Mann, ey. Hm? Oh, Yagami-san. Mo, kaette kita nda. Ja. Tekkiri, dokozo de yoru made o tanoshimi ka to omotte mashita zo. Ima kara koko de tanoshimu tsumori da yo. Mata, Kusumoto Reiko no koto o shirabete hoshii nda. Kanojo gaRK の黒幕だったかもしれない。え、つくも、こないだ見せてくれた
楠本玲子の写真また出してくれるか。ほら、こちらを見てくだされ、八神氏。楠本玲子が功労次官になったのは今年に入ってからですね。まだ1年経っていません。今も評判はいいみたいだな。少なくとも彼女を悪く書いた記事は見当たらないようです。組織のしがらみにとらわれない省内改革、天下り企業にも厳しいメスって大活躍みたいだね。事務次官って官僚の一番偉い人でしょ。ああ、そんな人が過去に息子の復讐をしてたとして、そのことを知っている桑名の口を塞ぎたがってる。そういう事情だったら何かのつてで RK を動かすかも。何かのつてでというあたりがやや雑ではありませんか。うん、ただ RK は桑名さんを探しながら沢先生を、ああ、沢先生を殺して俺のことも殺そうとした。普通いくらヤバい組織でもそんな簡単に殺しなんてしない。リスクが高すぎる。でもそこに黒幕がいて、大きな後ろ盾になってるなら話は別だ。例えばそれが事務次官ってことなら腑には落ちる。ネット覗いてるだけじゃ何とも言えないね。やっぱり本人に直撃するしかないんじゃない、いつもみたいにさ。かもな。しかしそう簡単に会えるものなんでしょうか。楠本満は今も意識不明でいるんだったよな。ええ、どこかで入院してるならそこを張り込むって手はある。なるほど、それありだね。ん、おやおや、これはなんだよ。ネットに速報が。沢先生の殺害犯を手配とあります。で、ニュースでもやってますね。手配された犯人は私立高校の教員沢陽子さんが自宅マンションで殺害された事件で、神奈川県警は自称ベリアの北方優容疑者を指名手配しています。なんで桑名が。容疑者は以前、犯人は RK の相馬でしょ。事件の前後、現場周辺の防犯カメラに姿が映っていました。また10年以上前から偽名を使用していたとみられ、警察は沢さんと何らかのトラブルがあったとみて行方を追っています。Warum sucht die Polizei nach Kuwana und nicht nach Soma? Was zur Hölle? Yagami 氏、Kuwana さんが防犯カメラに映っていたのなら、そこには RK の連中も同じく映っていたはずですよね。Yes. ああ、そうだと思う。もっと言えば、俺もどっかしら防犯カメラで撮られてたはずだ。なのに警察は Kuwana だけを指名手配してる。なんでだ。よし、聞いてみよう。誰に。県警の渡辺刑事、三越場殺しも担当してる。おう、探偵さんか。どうも。桑名が沢先生を殺したって何か証拠でも出たんですか、鍋さん。ニュースは見たんだろ。桑名は現場近くの防犯映像に映ってたし、被害者とは窮地の中、おまけにずっと偽名を使ってた不審者だ。俺は沢先生が相馬にアイスピック突きつけられてんのを見てます。現場には RK の足跡もたくさんあった。なのに桑名が犯人ですか。捜査本部はそう言ってる。俺に噛みついたって何も出てこねえぞ。何があったんです。また上からの圧力ですか。桑名だって重要参考人だろうが。それに組織には組織なりのやり方がある。お気楽な探偵は引っ込んでろ。だいぶイライラが溜まってるみたいじゃないですか。そっちは今どこです。あ、会って話せませんか。同僚に言えない愚痴とかも聞きますけど。鍋さん、お前に会ったとこで話せることは何もねえ。切られちゃったよ。八神氏、今電話してた相手の周辺の音を拾わせていただいてました。
幸い賑やかだったもので、鍋さんの位置がつかめましたぞ。Schön, dass du was gehört hast, ich nicht. 中華街のメインストリートですね。すぐに向かえばきっと見つけられます。でも、会いに行ったからって話聞いてくれる？なんて考えてるうちに、鍋さんはどっか行っちゃうよ。さすがフットワークの矢神探偵事務所。かなわないね。Nabe-san müsste auf der Hauptstraße in Chinatown sein. Ich muss sie finden und rausfinden, was los ist. Auf nach Chinatown. Es ist nicht mal so weit weg. Let's go. Nehmen wir doch ein Taxi. Geht schneller. Bin so betrunken. Lala.Au! Au! Oh, Arsch! Gib mir das! Ich will das auch. Ach, guck mal! Ich brenne! Ich muss sagen, Chinatown in der Nacht sieht schon geil aus. Das habe ich auch in Yakuza 8 sehr gefühlt, ne? Aber hier spazieren zu gehen. Yagami, was machst du hier in dieser Stadt? Oh, Nabe-san. Und das ist wahrscheinlich...桜井だよ。そうでしたね。お前ここにいるのは偶然じゃねえだろ。鼻の利く仲間がいるんです。でそいつらも俺も今回の警察の動きには嫌な匂いを感じてる。なんだと？沢先生の件で警察が RK を追わないのは何でです？それとも俺が知らないだけでもう調べ終わったんですか？こんなとこで話せることじゃねえ。おいこら、警察が真っ当に機能しているか怪しいんだ。おとなしく言うことを聞く義理はないよ。なんだと？桜井、俺はちょっと便所だ。先に署へ戻ってろ。え？お前も来るだろ、八神。そろそろ小便したい時間のはずだ。ええ、言われてみればそうですね。ついてこい。くそ、何なんだよ。さっきは、もう、langsam ein bisschen chillen, ね。えらくロマンチックなところまで連れてくるんですね。ああ、クソみてえな話をしなきゃなんねんだ。景色くらいは良くなきゃな。県警は沢先生の件、本気で桑名が犯人だと考えてんですか？遊び半分で指名手配なんかしねえよ。札も出てる。桑名一人だけに。その本名は北方優。ずっと偽名でいた挙句、事件のあった時刻、昔の教え子の殺害現場に来てた。俺の目から見ても十分怪しい野郎だね。RK の相馬はどうです？あいつだって周辺の防犯カメラに映ってたはずです。先生のマンションに入ってくとことか。映ってなかったよ。ふん、なバカな。いや、言い方が悪かった。現場周辺で RK を捉えた防犯映像は残ってない。何ですそれ。三越葉殺しが起きて以来、警察の上の連中はとにかく政治ってやつにかまけてやがってな。警視庁とどっちが江原を取り調べるか、
手柄取り合ってる頃までは俺もまだ理解できた。だが殺人動画が出てからはガタガタだ。今回の沢先生の件についちゃもうわけがわからねえ。上にいる誰かは本気で何か事件の真相を隠そうとしてる。隠せるつもりでいる。このご時世にだ。何の話です？警察が組織ぐるみで何か隠してると。まず沢先生が殺された現場周辺の防犯映像だが、押収後に警察内部の誰かが消した。 RK の連中が映ってたであろう部分のデータがどこにも見つからない。生きてるなっつ。防犯映像消した。ああ、残ってたのは桑名がマンションを出ていく姿だ。 What? お前が映ってた部分も消されてたよ。事件の前後、防犯映像に映ってた不審者は桑名一人だ。誰が防犯映像を消したんだ？誰ならそんな真似ができる？お前も手引け、八神。三越場の件も沢先生の件も追うだけ無駄だ。おまけに多分こいつは最悪のケースだが、桑名はこの先事故に遭うぞ。何？見つかったが最後うっかり何かの弾みで警官たちに殺される。暴れたところを取り押さえたら死んじゃいましたとかな。どうも警察の上にいる誰かは桑名に消えてもらいたいらしい。あんた本気で言ってんのか？桑名は何かでかい力にロックオンされてる。だが消されると予想がついても止めようがねえ。俺はもう他の事件を追うよ。お前も組織の一員になりゃわかる。自分の身内がどうしようもなく腐ってたら見ないふりするしかねえだろ。俺はさ、もっとわかりやすい悪党を捕まえて真っ当な刑事でいたいんだよ。ざけんな！臭いもんに蓋をして身内以外の悪党にだけ正義面で説教垂れんのか！あんたそれでも刑事かよ！てめえ誰に向かって口聞いてんだこの野郎！来たなぁ。まだ話は終わってねえだろ、鍋さん。防犯映像を消すことができんのは誰だ？うっかり桑名を殺させたいのは誰なんだ？そいつを知ってお前に何ができんだ、エボ探偵！手を引け、八神。お前のためにも言ってんだ。俺のためなら手を引くなと言ってほしいね。もううんざりなんだよ、バカ野郎が！いや、強くしろっすね。この若手が！Zeit für Antworten, mein Freund! Betrunkenes Style!Hey! What the fuck? Oh. Oh. Opa. Wo steht das Handy gleich? Weg mit dir.Oh nein!Das wollte ich nicht. Wie dumm war das denn? Er hat mich einfach so. Mann, ich hab die falsche Taste gedrückt. Zu dumm. Viel zu dumm. Schon wieder der Bug. Lol.
jetzt auch an. Da unten, nein! Ich hab schon wieder falsch gedrückt. Oh, ich bin so dumm. Oh, das war so dumm. Ich muss genau, ich dachte nach rechts drücken, Mann, die Pfeile. Ich drück so wild die Tasten, ne? Und jetzt aber, was? Was? Ich wollte RB drücken! Ey, das ist jetzt weg. Wir haben eine Taste weniger jetzt gemacht. Das ist kompletter Bullshit. Komm mal weg. Bam. Muss jetzt abwarten. Mein Gott. Oh Gott, sag ich mal wieder raus. Ja, bin ich nochmal. Doch, hab ich nicht nochmal einen Bock. Oh. Oh mein Gott. Das tut weh, das tut weh, das tut weh. Hab uns leid. Wow! Hey, hey, hey! Oh mein Gott! Mein Gott. So, jetzt antworte mir, Nabe. Sawa Sensei wa kagi shimete ta doa wo yaburarete jitaku ni oshiirare mashita. Soko e haitetta no ga RK no Souma desu. Ice pick wo tsukitsukerarete.怖かったんでしょう。俺が彼女を見つけた時、開きっぱなしの目には涙が溜まっていました。なのに警察は相馬を追わずに桑名を追ってる。そこの刑事は違う犯人だと分かってるのに、どうしようもないことだという。なら俺が彼女に代わって声を上げ続けます。それを止めに来る奴が真犯人とその黒幕だ。あら、die Boote feiern eine Party. Was the fuck, die Boote? なるほど。そうかも。でももし、
その黒幕に心当たりがあんなら事前に聞いておきたいんですけどね、鍋さん。警察の中に誰か桑名を殺したい奴がいるわけですか？沢先生の件を調べ始めるとすぐ県警の上から犯人はこいつだと資料が降りてきた。それはお前が名指しした相馬の資料じゃなかった。通称便利屋の桑名、北方優の資料だった。おかしいよな。事件直後、現場にいる俺らよりも先にお偉いさんたちが犯人分かっちまったってんだからよ。その北方の情報は誰から？俺は知らん。ただ公安筋の情報とだけ説明があった。警察庁のな。公安？ Die öffentliche Sicherheit ist quasi der Geheimdienst.Und überwacht ausländische Spione, Gangs, politische Gruppen. Sie fasst keine Verbrecher, sondern bewahrt durch Informationsbeschaffung und Analyse den Frieden. Sawa-sensei の件を、なんで公安が？どうも連中のお目当ては、カムロ町の半グレ、RKの犯罪者ネットワークらしい。東上会ってヤクザが解散して、犯罪者たちがどんどん地下に潜ってるだろう。で、公安としちゃそいつらの動向を把握するには RK を捕まえるより泳がせて監視し続ける方が。どうせ悪党なんていくら捕まえたってすぐ次のが出てくるんだからな。公安は RK を潰したくないってこと？だから沢先生の事件に目をつぶるっていうのか？もしたった一件の殺しで RK を一網打尽にしたら、また新しい情報源を見つけなきゃならんからな。あくまで公安の立場で言えばだ。バカな。もちろん大ピラにそう言ってるわけじゃねえ。公安によると沢先生を殺したのが RK でないことは確かだとさ。は？なんだよそれ。その根拠は？ないんだよそれが。おまけに RK の相馬ってのを警視庁に問い合わせたが、何の記録も出てこねえ。前科も戸籍も写真の一枚さえもな。つまりどういうこと？相馬和樹って男は記録上存在しないってことだ。それが元々なのか誰かに隠蔽されたもんかはわからねえ。代わりに公安は桑名の資料をすぐに一式揃えて送りつけてきやがった。そしてそいつが沢先生を殺した星だと上に号令をかけさせた。そんな理屈が通るのかよ。要するに桑名は RK の身代わりだ。公安は沢先生の件をそれで幕引きにしたいとなると、あとは桑名さえ黙っててくれりゃ帳尻を合わせられる。あんたはだから桑名が事故に遭うって？ああ、臭いもんは全部水に流しゃ蓋を閉める必要もなくなる。 Sogar für die öffentliche Sicherheit dürfte es schwer sein, Kuwana allein die Schuld an den Mord zu geben. Aber wenn sie Kuwana ausschalten, dann gilt: Tote reden nicht. So können sie es vielleicht vertuschen. 公安って具体的には誰なんだ？そいつの名前は？あいにくそこまで知らせてもらっちゃいない。俺はお前が考えているよりずっと下っ端なんだよ。はい、渡辺。え？偉人町でか？ん？そうか、分かった。また何かあったら電話してくれ。桑名が現れた。偉人町でさっき目撃情報あり。あいつがこっちに戻ってきてる。まだ裏は取れてねえかな。場所は？副特徴コミジュルって連中がいるコリアンタウンだ。今警察が向かってる。コミジュル？韓国語で雲の巣って意味だと。見たことねえか、建て増しした廃墟みたいなやつ。そこに桑名がいたって？俺から聞いたって
誰にも言わねえよな。そんなに暇じゃないよ。このままだと桑名は事故に遭う可能性があるんだろ。だからあんたは俺に奴の居場所を教えてくれた。お前、ジョージュあいつに会えたら言ってやれ。お前を狙ってんのは天下の公安だってな。Ich bin ja gespannt, ob wir da jemanden wiedersehen. Let's go, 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 go. Ich hab Bock. Oh, da will ich hin. Yagami-shi, Tsukumo desu. Ijin-chou ni Kuwana-san ga arawareta sou desu. Ich weiß.ああ、コミジュルだろ。今向かってるとこだ。おお、さすがですな。そういうわけで、すでに警察がコミジュル一帯を封鎖し始めています。マジか。包囲してから徐々に網を狭めて桑名さんを捕まえるつもりでしょう。矢上氏、どうされます？そいつを手配してるのは公安らしい。で、鍋さんによると、クワナが捕まったら何か事故が起きる。事故？とにかく警察より先にクワナを見つけたい。つくも、あいつのとこまでナビ頼めるか。わかりました。では矢上氏はそのままコミジュルに向かってくだされ。後ろ前、僕は周辺の状況を確認してみます。あ、杉浦氏も派遣しますので。わかった、よろしく。Oh, Leute, ich sollte was essen, ne? Ja. Ach, gut, dass hier ein Laden ist. Aber da sind viele Gegner. Ja. いらっしゃいませ。ねえ。いただきます。ごちそうさま。ありがとうございます。やめじゃん。Natürlich ist hier alles abgesperrt.Ja, ja, den Ort kenne ich ganz gut. Ah, Tabun Komijuru no mae ni tsuita. Ee. Kochira doron kara mite orimasu zo. Keisatsu ga michi o fusaide ru. Dokka Komijuru ni haireru ruto wa? Go anshin o. Shinnyu ruto no shirabe wa tsuite masu zo. Koko wa shinchou ni sasuga da na.で、どうすればいい？バリケードの手前、白い車が止まっているのが見えますかな？ ああ、あれか。車の脇にかろうじて人が通れる隙間があります。そこから中に入れますぞ。窮屈かもしれませんが、矢上氏の身のこなしをもってすれば問題ありますまい。了解。けど、さすがに人目が気になるな。それについてはお任せを。ん？いたぞ、こっちだ。OK, das ist meine Chance. Danke, Tsukumo. Als ob die alle nach ihm suchen. OK. Was ist das? Goldteller, nice.Hallo, hallo, it's me. Ich bin schon drin. Ihr kriegt mich nie. Oh. Boah, Alter. Riskant, ne? Aber ein Versuch wert.
Das kenne ich! Boah, das ist ja knapp. Muss ich ja nicht lang. Hier lang, oder? Tsukumo, ここからどこに行けばいい？工事用のフェンスに囲まれた奥がコミジルのようです。ドアが1箇所設置されているので、そこから中に入ってくだされ。Darf ich immer noch nicht ausschalten? Tsukumo, Ouen tanomeru ka? Omakase kudasare. Ita zo, kochi da. So.Jetzt habt ihr den Köder schlucken, das ist doch einfach. Mit so einem Satz. Polizei ist hier einfach. Stroh. Uff, nochmal gut gegangen. Das ist also Kyomujo. Guck mal, da muss irgendwo in dem Gebäude sein. Hier ist doch eine Treppe nach oben, oder? Kuana を見つけたらすぐに教えてくれ。あれ？おかしいな。Keine Verbindung mehr. もしもし。Na super, Verbindungsprobleme jetzt. Ja, hier kein Problem, kein Wunder. Muss ich wohl allein durchschlagen? War das die ganze Zeit hier so geschlossen eigentlich? Ich erinnere mich an den Ort sehr genau noch. Hier geht die Treppe hoch, genau.Ich vermisse mich die Lager Dragons hatten jetzt. Obwohl das ist jetzt ungefähr ein Jahr her, als ich Lager Dragon durchgespielt habe. Da hatte ich aber auch richtig Bock auf die Sidequests zum Beispiel. Da waren die aber auch gut balanciert, finde ich. Ja, den Ort kenne ich. Okay. 黙って探せってか。でも広すぎんだろうが。あら、杉浦。杉浦。つくもくんが言わなかった。僕がフォローに行くよって。ああ、そうだった。八神さん、ここに来てる人たち、RKだよ。じゃあ。RK が警察より先に桑名を見つけたってことか。うん、ちょっと違う。さっき RK の奴らを警官がここに通してたみたい。はあ。どういうことかよく分かんなかったんだけど、見間違いかな。いや、多分見間違いじゃないよ。警察の一部が RK とグルになってるらしい。なんで？桑名を事故に遭わせるために。警察の上の方の誰かが桑名に消えてもらいたがってんだってさ。どういうこと？なんかすごい状況なんだけど、それ、うん、とにかく警察や RK より先に桑名を見つけたい。あいつの居場所はわかるか？わかんない。っていうか、なんで桑名さんコミジュルに来てるの？誰か知り合いでもいんのかな？とりあえずこの建物の中をもう少し上まで進んでみるか。 RK じゃなくてコミジュルの人たちもいるんだろう。その人たちに聞けば桑名の居場所がわかるかも。 OK、 じゃあ RK の連中には気づかれないように。何をするの？
Aha, vorbeilaufen. Okay. Die haben ja keine Kamerasysteme mehr, ne? Yagami-san, RK-no-yatsura, kekkou uro-uro shite ryo. Ah. Demo are dake sagashite ru tte koto wa, Kuwana no tegakari wa tsukande nai n janai kana. Naruhodo. Nja, narubeku sakimawari shinaito ne. Hoka ni ikeru tokoro mo nasasou da shi, ano kaidan wo noborou ka. Warum leuchtet das Ding? Womit ist das verbunden? What? Moment. Ne, ehrlich, womit ist das verbunden? Warum leuchtet das Ding so hart? Ich sehe hier einen Fehler im Spiel. Hier oder höher? Ja, ja, die Dächer von Kyomuju. Man konnte doch irgendwie. Na, no, hier durch. これ以上は登れなさそうだな。 下からもRKが来たみたい。このフロアで他のルートを探そう。 これは? Noch höher kann ich nicht. Hier? Wir wollen ja auf die andere Seite, richtig? Doko da? Ja. Oh, aber ich müsste rüber auf die Seite springen können. Mal sehen, wie ich hier vorbeikomme. Vielleicht komme ich hier, wenn ich diesen Weg nehme. Das kriegen wir hin. Koko kara nara ue ni ikesou da ne. Jo. Joisho to. Sugura, der alte Dieb. Oh, yappa migaru da ne. よっ。スグル macht es uns wirklich nicht leicht. Haben ja aber auch keine andere Wahl. Weiter geht's. Ja, komm, mach ich. Komm. Oh, muss ich. Oh, ich muss ja noch. Ich darf den anderen wegnehmen. Wie viel ist das denn? Wow, Alter. Hey! Das war Shibo. Das ist einfach runtergefallen. Ich bin nicht mehr dahin gelaufen. Oh Gott, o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 h Gott. Aber kann ich in die Innenansicht?
お疲れ、ヤガミさん。おい、お前らコミジュルのもんだな。ねえ、コミジュル、僕らがどうなってんだ、ここは。全然人もいねえ。案内しろや。ヤガミさん、あいつら RK っぽいね。捕まっても面倒だな。どうする、やっちゃう。なあ、おい、なべべ、あすま、ああ、パッチ。マイガッド。おっ。Yeah, Sky, isn't it? They're moving not bad. That's the style.ヤガミさん、この先が最上階みたいだね。こっちにも部屋があるよ。ちょっと調べてみてもいいかも。ん？失敗？Ist das eine Anlehnung? Ist das eine Anlehnung zu Yakuza 7? Ja, oder? Dass das hier ein Speicherraum war mal. Das ist cool. Aber ja. Ich mag das. Irgendwie mergen die Welten mittlerweile immer so mehr zusammen, die Storystränge von den beiden Games.Also, nicht wirklich. Obwohl, kommt doch mal, was jetzt passiert. Wir sind jetzt hier von alten Bekannten her die Basis. Also, es könnte sein, dass es doch schon merged. Warte, ich hätt's geil. いい加減、桑名さんの気配くらいあったっていいもんだけど、この先はどうかな。準備はいい？いける？八神さん。Oh, wenn du mich jetzt so... Wenn du mich schon jetzt fragen könnte, viel was hier, ne? Let's go. Ich hab Bock. Ich hab so Bock.どうなってんだよ。どこにもいねえじゃねえか。はあ、北方どころか誰もいねえ。警察の情報だろ。ガセだったのかよ。おい、どうするよ。まだ探すのか。もう無理だろ。どうする、八神さん。桑名さん見つからないみたいだけど。RKが桑名を見つけてどうする気なのか確かめとこう。ただ捕まえるのが目的なのか、それともやっぱり殺す気なのか。それってあいつらに直接話を聞くってこと？相手はチンピラ4人だ。1人で2人ずつ楽勝だろ。まあね。よし、行こう。いや、ちょっと話聞きたいんだけど、いいかな。はあ、誰だてめえら。お前らがコミジュルか。ねえ、こいつら八神さんの顔も知らないみたいよ。これはこれで寂しいもんだな。ああ、どうした。あれちょっと八神さん、急に数増えたよ。一人で二人ずつじゃないじゃん。そいつ八神だ。ああ、jetzt sind wir wieder erkannt。探偵？いいから捕まえろ！北方の仲間だ！オッケー、捕まえりゃいいんだな。
ボコボコにしてやんよ。うっせー、祭りだ、おら。おいよ。Ого. Ich sollte bei Alter was Schulter kaum gehen.Whoa!Ja, schön, dass ich die Maske so gehe. Warte, ich habe jemanden da mit einer Knarre, die ich loswerden will. Mein Gott. Warum so wütend? もう終わりか？他にはもっといなかったっけ？いや、もう十分でしょう。ジャグミアッポク。おい、お前らクワナを探しに来たんだよな。あいつ見つけてどうする気だったんだ？ただ捕まえてこいって言われてた。どうするか知らねえ。殺す気だったんじゃないのか？知らねえって。捕まえろって命令したのは相馬か？阿久津さんだ。どうせそこに指示出してんのは相馬さんだろうけど。あ、ねえ八神さん、ちょっと。うん？読むじゃん。仮面つけてる人多すぎないか、いじんちょ。僕もそう思い始めてた。クワナならここにはいない。ガセネタだったんだよ。流したのはうちだ。あんたらはここの人、コミジル。便利屋は普段うちが雇う側だったんだがね。今回はクワナから頼まれた。ん？ガセネタ流すこと？彼は自分の目撃情報を流して、敵がどんな連中で、どういう動きをするのか確かめてみたいと言っていた。すると驚きの結果が出たわけだ。警察の情報がカムロ町の半グレにダダ漏れになっている。非常によく連携してクワナを捕まえようとしてた。じゃあクワナは今の状況を近くで見てるのか。異人町にいるってこと自体はガセじゃないんだな。その先を話すには人払いを。え、俺、いや、ちょっと。ごめんね。クワナは
偉人町に戻ってきてる。あいつはこの町でこそ力を発揮する便利屋だ。今どこに？ハンピン・リューマンの鉄槽にかくまわれてる。あんたらなら奥まで入れてもらえるはずだ。もう話も通してある。クアナは俺らに会うと言ってんのか？ついてこい。警察にも見つからない抜け道がある。そこから町へ出たらいい。わかった。礼を言うよ。意外といい人たちなんだね。ただしもう二度とここには来るな。あんたらは招かれざる客だ。次に来たら命の保証はしない。勘違いだったみたい。ヤガミさん、クワナさんのいる場所って？ハンピン・リューマンのとこまで行けば案内してもらえると思う。あそこには俺、テッソーって兄弟分がいるんだ。は？とにかく行こう。またクワナの気が変わらないうちにな。Da bin ich ja gespannt, was er noch zu sagen hat. Dass er sich heimlich mit uns treffen will? Weird.Auch zu weird. Okay, wir kommen mal genug Läden vorbei eigentlich. Wir haben nicht mehr viel Zeit heute. Das Kapitel machen wir noch. Hat schon lange das Kapitel. 3 Stunden. Und wir haben noch was vor uns. Krass. Ja, machen Sie voll.Ich nehme alles, was ich haben kann. Aus dem Weg. Ah. Nehme ich auch. Erstmal betrinken.いらっしゃいませ。ね。あ、das sieht schon irgendwie lecker aus, ne? Not bad, not bad. いただき、ごちそうさま。ありがとうございます。Aber so gefällt's mir irgendwie gerade eher, ne? Wir laufen in der Stadt und wir erkunden so mich in die Stadt. Wir gehen in den Läden wieder rein. Die ganze Zeit bei den Schulgeschichten, ja, Geschichten. Es ist...Also ich liebe die Schulgeschichten, aber ich hätte die gerne ein bisschen offener. Irgendwie mehr Einbindung in die Stadt, weiß ich nicht. Würde ich schon einen Boxclub in der Stadt machen und sowas. Komm, ich laufe von A nach B und hör mir was an. Tetsuo-san からご案内するように言われてます。ヤガミの兄貴だって。いらしていただけますか？Doch, doch. Das heißt, dass Kuwana da drin ist. Ich sollte mich vorbereiten. Lass mich rein. Ah, Ojama Sugio. Hab Essen gekauft. Müsste reichen. Oh, ganz schön belebt, Leute. Jo, Kyodai!歓迎するぜ。鉄装の兄貴って呼べばいいんだっけ？まあ座れよ。そっちのあんちゃんもお邪魔します。あんたのことはなんて呼んだらいいんだ？桑名か、それとも北方先生？北方は社会的に抹殺された名前だよ。偉人町じゃ
愉快な便利屋クワナさんで通ってる。警察じゃ殺人犯の喜多方だ。沢先生を殺害して逃走中。少なくとも県警の刑事たちは上からそう吹き込まれてる。あんたの何がそうさせるんだろうな。落ち着けや八神、もっとリラックスしたらどうだ。あんたらは最初から桑名に雇われてたのか。なのに俺の前じゃ知らない者同士のふりを。だとしたら随分手の込んだ話だったな。言わなかったか、ハンピン・リューマンには匿名で仕事を依頼できる。鉄装は雇い主が俺だって知らずにいたんだよ。もう今は隠し事ないけどな。そういうわけだ。気悪くするなよ兄弟。本当に隠し事なし？全部話したのか。こちらはいじめ加害者を殺し回ってる元高校教師。それ以上の秘密がねえなら全部聞いたと思うが、どうだい？ずるいな。俺はそいつを突き止めるまでに随分苦労したんだけど。おかげでこっちもなりふり構ってらんねえんだよ。大事な教え子たちもお前に首根っこ押さえられてもう動きが取れない。それって黒川学園の卒業生たちだよね、間宮さんとか。いいぞ杉浦君、その通りだ。どうだ、ここにいる全員もう腹を探り合う必要はないだろう。俺たちに秘密はないんだから。じゃあひとまず一服させてもらうよ。お前らさっきはコミジュルにいたんだろ。でそこでは RK の連中が俺を探し回ってた。警察に手引きされてた。ああ、お手上げだ。ますます分かんなくなったよ。俺を狙ってんのは誰だ。そいつは RK と警察の両方を動かせるってわけだろ。心当たりぐらいはあるんじゃないのか。便利屋風情の推理じゃ当てずっぽうにしかならんのだよ名探偵。お前の方こそ何か掴んでんじゃないのか。まだはっきりした確証はないけど、あんたを追ってる連中の正体は分かったかもしれない。それは。 Ich habe das gerade erst vom Detective Watanabe erfahren. Die Leute, die hinter Kuwana her sind, sind...警察の公安、神奈川県警の刑事が言ってた。公安筋の情報によると沢先生殺害犯はあんただ。だから RK には触れてくれるなと言ってるらしい。公安？沢先生ん家周辺の防犯映像からは RK の姿が消されてた。それも公安の仕業だったかも。そうやってバックに公安がついてるならRK が強気なのも腑に落ちる。いや待った、じゃあそもそも公安が桑名を追う理由は何だ。 Warum die öffentliche Sicherheit hinter Kuwana her ist? Vermutlich liegt das an einer ganz bestimmten Person. RK Reiko Kusumoto? Hast du eigentlich auch, ne? Interessante Verbindung. 公安は多分厚生労働省の事務次官楠本玲子の意思で動いてる。何？クアナ、あんたは河合信也を教え子たちに拉致させたよな、5年前の神室町でだ。河合は楠本玲子の息子満君をいじめてた男で、あんたにとって裁くべき標的だった。ただ河合を始末する前、楠本玲子にもその復讐を持ちかけたよな。江原が言ってたよ。あんたはいじめ加害者に復讐する前、そのことを家族に持ちかけるって。楠本玲子にもそうしたんじゃないのか。だとしたら何だ。彼女は今や厚生労働省の事務次官だ。しかも人望を集めて前任者の腐敗を正してる真っ最中の。それが復讐殺人を事前に了承してたとなったらどえらいスキャンダルになる。この先あんたが警察に捕まったりでもしたら
そのことが明るみに出るかもしれない。だから楠本玲子としてはそうなる前に俺の口を塞ぎたいってことか。公安を使って。ああ、ただし公安も大っぴらに人員は動かせないから、下請けとして RK にあんたを追わせた。それなら公安が RK をかばおうとする理由にもなる。なるほど。一応筋は通ってるか。おかしいかな。残念だけど、そうなるとおかしな点が一つある。ん？なんだよ。確かに5年前、俺は楠本さんに河合信也への復讐を持ちかけた。そしてお前の言う通り、間宮君たちを使って河合を拉致させてもいる。それで？その時から楠本さんは俺が間宮君たちを動かしていることを知っているんだ。あの子たちの顔も素性も全部な。だからもしも楠本さんが俺の行方を追おうとすれば、まず間宮君たちを当たるはずなんだよ。だが実際には今も間宮君たちのもとに公安の手は伸びていない。つまり公安に指示を出しているのは楠本さんではないってことだ。Wenn Reiko Kusumoto der öffentlichen Sicherheit Befehle geben würde, hätte sie Kuwana also schneller gefunden. なるほど。そうかもな。うん。ねえ、ちょっと話それるけど、5年前に河合信也を殺した時、楠本さんってどうしてたの？その場にいたよ。俺と一緒に。彼女はその日から滅多に取らない有給を連続で3日取ったんだ。え？河合信也を実際にその手で殺したのは楠本さんだ。彼女自身の手で河合の胸にナイフを突き刺していった。ゆっくり時間をかけて、なるべく苦しんで死ぬように、江原明宏と同じように。彼女も自分の手で息子の復讐を果たした。立派にな。彼女が自分の手で河合のこと。Die aktuelle Vizeministerin im Gesundheitsministerium hat einen Mord begangen? Das hat sie echt lange geheim gehalten. Dieses Gesundheitsministerium hat immer Dreck am Stecken. Das ist einfach unglaublich. Abitachi no nioi ga torenai nda to itte da. Nante gottai. そのことを知っているのは俺だけだ。間宮君たちも知らない。5年前のあの日、俺は間宮君たちに河合を拉致させた後はすぐに彼らを帰らせた。楠本さんが河合を殺した時、一緒にいたのは俺だけだ。なんかもう異次元の話だよ。だがそれでも楠本さんは俺を裏切っちゃいない。そもそもな、事務次官ってのは公安を顎で使えるほど偉かねえと思うよ。だったら公安は誰の指図で動いてる？お前の仮説はいい線いっていると思う。 RK が公安の下請けってのは確かにそうなんだろう。これまでの状況とも辻褄が合う。連中が俺をしつこく追ってくる理由は、俺が楠本さんにとっての弱みになると気づいてるからだ。どっちにしても黒幕はあんたを捕まえることで得をする立場の人間だ。それが楠本玲子じゃないとすれば、彼女の敵か。敵？ああ、例えば厚労省の中の敵、それか政治的に彼女を目障りに思ってる敵。そういう奴らにとって楠本玲子の弱みは何よりも価値があるよな。それを使って彼女を引きずり下ろそうと考え、いや脅して好きに操るんでもいい。もしかしたら公安が動く理由はそこじゃないか。引きずり下ろすだけなら正々堂々と警察に捜査させるだけでよかったんだから。 Der Drahtzieher der RK und der öffentlichen Sicherheit ist wohl ein Feind von Reiko Kusumoto。 なるほどな。うん。今の楠本さんは厚労省って組織にしがらみがない。おまけに世論の後押し、若手からの人望もある権力者だ。その分敵も多いのかもな。なんかの記事で読んだけど、大臣も彼女に手を焼いてるみたい。
アホの大臣が威張って変な指示出しても遠慮なく反論する楠本さんに言いまかされて逆に言いなりになってるんだって。じゃあ大臣が楠本玲子の弱みを握ろうとしてんのか。大臣は例えばの話だよ。力を持ってる楠本さんには敵も多いってこと。話ちゃんと聞いてた？おい、口の聞き方。黒幕はもしかしたらずっと楠本さんの弱みを探してたのかもな。で、いじめ加害者に復讐をしたらしいって江原の事件があった時にふと気づいた。楠本玲子も江原と同じ立場だ。一人息子をいじめで傷つけられている。するとその加害者河合もどうやら5年前から失踪していたと分かった。しかもいじめ加害者が殺されたって事件はそれだけじゃない。あんたは全国各地でいじめ加害者を粛清してたんだろ。河合を入れて7人。7人マジかよ。それを知った黒幕はやがて確信を持つ。楠本玲子も復讐を果たした被害者たちの一人だったと。ああ、そして江原の事件と楠本玲子の事件には共通する関係者がいるとわかる。それが沢先生だ。俺もそこで2つの事件に関連があると気づいた。RKはだから彼女のところに現れたんだよ。そしてあんたの名前を聞き出した。沢先生はあんたが三越場殺しに関わってるかもしれないと疑ってたんだろ。あんたはきっと良かれと思っていじめ加害者を何人も殺し回ってた。被害者の無念を晴らすため、そして正義のためってところか。あれもしい。それが沢先生を巻き込んだ。そんなつもりはさらさらなかった。いや、ただの結果論だなんて言わせねえ。遅かれ早かれあんたは自分が破滅すると分かってた。マミやユイや他の教え子たちも道連れにだ。そしてその時周りで何が起きてようがケツを拭く気は最初からない。もう捨て身だからだ。いじめをするようなクズを何人も地獄に引きずり込めればあとは何も知らねえってわけだ。沢先生の死に顔をあんたは見てないな。怖い思いをしてたのがよくわかる顔だった。あんたや江原、楠本玲子、人を殺して罪を逃れた奴らのツケをなんで彼女が払わなきゃならねえんだ。あんた、あの世で彼女に合わせる顔があんのか。ないな。永遠に頭を下げ続けるしかない。ならどうしたらいい。警察に自首でもしろってか。でないと彼女がなんで死ななきゃならなかったのか誰にも分からずじまいになる。何も悪くなかった彼女の死を誰もが腫れ物扱いする。今の警察みたいに。できない相談だ。この状況で俺が大っぴらに自首すれば公安に消されるのが関の山だろう。それに楠本玲子の立場が危うくなる。俺は彼女を売る気はない。彼女がやった復讐は完全に正当だし許されなきゃならない。なんだと。彼女は自分の一人息子を恥ずかしめて自殺に追い込んだクズを始末した。法が甘いと泣き寝入りせずに裁くべきを自分の手で裁いただけだ。彼女を罰する資格なんて誰にもない。そんなことは絶対に俺が許さない。おい、そこの茶髪、もう話し合いだけじゃ終わんねえみたいだ。だね。いいじゃん、負け。俺のことも殺すのか。自分の正義を邪魔するもんはもう誰だろうが殺すしかないんだよな。俺は殺しをしてきたんじゃない。
罰してきたんだ。何も分かっちゃいねえやつが口を挟むな。Das ist aber auch richtig gut, ne? 俺たちの邪魔。Das Thema Mobbing ist echt scheiße, Mann, ne? Ist jetzt interessant, wie sie es aufgreifen.Wow! Hier, guck! Oh, Nunchucks! Aua! Schau nochmal!Lass mich jetzt meine Nunchucks nehmen. Wow. Musik, Alter. Auch schon Gesundheitsboost? Ne. Mann, ey! Bam!Aua. Ora, molto coglio. Yo. Mein Gott, ey.Weg mit dir!Nee, ich will nicht sterben. Das reicht schon. Opa. Beruhig dich mal. Uiuiui, Alter. Knapp. Aber ich wollte nicht die ganzen Tränke ausbrauchen.何分経ったっけ？結構経つな。止める？いや、気の済むまでやらせとけ。これもそれなりのコミュニケーションじゃねえのか？やろう。
なるほど。Da treffen einfach zwei Ideale aufeinander, wa? Toaie, ここまでか。さすがにね。もう十分じゃねえのか。え？とりあえず終了です。何言ってんだ。止めんじゃねえ。いい加減にしなよ。こないだ覚えた必殺技まだ食らわしてねえんだけどな。俺もこっから切り札出してぶっ倒すとこだったのによ。しっちゃかめっちゃかしてくれやがって。おっ、あっ、あっ、おう、せいや。よ、食えよ。ケリラリスを、一緒に食うす。これ作ってくれてんの、うちの上の人なんだよ。残したらまずいんだって。大丈夫。美味しい、美味しい。もう、ヒッサのま。うまい。やっぱうまいな。マジうまい。わざったネックス。楠本玲子は公安に狙われてる側の人間だったってことか。あ、ザクにたさどんいして。その公安の指図で警察の一部も RK も俺を捕まえて楠本さんの弱みを握ろうとしてる可能性はある。ただしそれは本当に公安が動いてるとしたらだ。その情報を持ってきたのはお前だろう。刑事がそう言ってたって。警察の捜査にどっからか圧力がかかってんのは間違いない。 RK が野放しなのにあんただけ手配されんのはどう考えても不自然だからな。ただその相手が公安ってのは刑事一人の口から聞いただけだ。公安つったら日本最強の情報機関だぜ。そんなのに追われたんじゃ逃げ切れやしない。俺もそう思うね。そうだ。よし、やっと話がそこにたどり着いたか。あ、うん、今あんたら二人がいがみ合ってて得すんのは誰だ。え、公安だよ。あんたらが足を引っ張り合ってるうちに奴らはいつの間にかすぐ近くまで忍び寄ってくる。で、気づいた時には見つかって奴らの手に落ちてジエンドだ。そいつは敵の思う壺だろ。だがもしあんたらが手を組んだらどうだ。お互いに見えないところをカバーし合って RK よりそして公安よりも先に動き、その奥にいる黒幕を暴くことができるかもしれねえ。なるほどね。敵同士が手を組むにはもっと大きい敵がいればいいわけか。わかった。俺はいいぜ。組むのは今だけだ。公安の方が片付いたらあんたのやってきたことも見過ごす気はねえからな。オッケー。じゃ何から始める？もうこの勢いで公安に乗り込んじゃうとか？いや、まずは本当に敵が公安か見極めるところからだろう。ああ、腹をくくった行動はその後だ。向こうはまだ俺らが一緒に動いてることを知らない。そこに何か奴らを出し抜く手があるかも。Wo wir die auf einen Nenner plötzlich sind。いいコンビじゃねえか。本当に公安が楠本さんの弱みを握ろうとしてるなら彼女のすぐそばで聞き耳を立てているはずだ。盗聴監視は奴らのお家芸だからな。そうだ、まずそれを確かめてみるか。どうやって？彼女に直接電話してだ。今ここでか。ああ、そしたら敵は逆探知でこっちの場所を突き止めてくるかもしれん。だが日本でそんなことできるとしたら公安くらいのもんだ。敵が誰かそこではっきりさせられる。そうだな。そうだな。っておい、じゃあお前が
楠本麗子に電話かけた途端敵がどっと踏み込んでくるのか。絶対ここでやんじゃねえぞ。いや、その手は使えるよ。は？おい兄弟、急に何言い出すんだ俺。八神さん、勝手に兄弟なんて作っちゃってよかったの？カイトさん気悪くしない？うん、おい、なんだこれ、すげえうまいな。おだろうまいか。あ、そりゃいい。やっぱお前違いが分かる男だな兄弟。クワナ、あんたが最後に楠本麗子と話したのはいつだ？5年前、河合を殺した晩が最後だ。お互いにそれから連絡しないようにしてる。番号は知ってるんだな。昔と変わってなければ。俺にも教えてくれ、ちょっと考えがある。あ？相手が本当に公安なのか罠を張って確かめるんだ。あんたからの電話が逆探知されて誰かが襲いに来るようなら、やっぱり相手は公安で決まりだよ。だからこっちの位置情報はごまかしながら楠本麗子に電話する。どうやって？俺が足のつかないスマホを2台持ってあんたの声だけを中継するんだ。もちろんあんたのいない場所で、なるべく人気のないところがいい。送り込まれてくる連中を覗き見できたらひとまず任務完了。どういうこと？俺は分かった。まあそのうち杉浦君にも分かる。まずは敵を知るところからだ。足のつかないスマホはすぐつくもに用意してもらう。じゃあ一時休戦でいいか？あんたがここにいる間だけな。俺も兄弟の顔立てなきゃなんないし。チャオヤ。さんの料理はまずい、取引もうまくしてくれる。乾杯。チャオ。Ciao, ciao. Schauen wir, wie man es ausspricht. Yagami-san. Ciao, hat er nur gesagt. Tsukumo-kun ga mou denwa yōi shite kuretatte. Ashi no tsukanai tobashi no sumaho. 2台だよな。ちゃんとそう伝えたよ。さすが99か。仕事が早い。Okay, ich muss zu Tsukumo. Ganz ehrlich.Muss hier rein. Oh, ciao. Ach, morgen. Schade. Aber cool, dass ich jetzt jemanden von Ichibans Truppe sehen konnte. Das hat mich jetzt schon glücklich gemacht. Mann, ey, ich hab den Namen echt vergessen. Ciao, war's.So, wir machen jetzt aber hier einen Cut. Wir haben gleich schon 4 Uhr. Wir haben 4 Uhr. Sehe ich gerade. Also, ich muss hier einen Cut machen, weil ich muss ins Bett. Ich wollte eigentlich das Kapitel abschließen, aber. Leider nicht geschafft. Was sollen wir machen, ne? Also, das Kapitel ist länger, als ich jemals erwartet hätte. Krass. Skill-Profi bin ich. Ich habe erst 55% erlernt, Alter. Heftig, wie viel größer das Game diesmal ist.Und wir haben noch kalte Falls bei uns, ne? So. Danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns morgen oder übermorgen. Morgen vielleicht, aber vielleicht nur kurz, weil Donnerstag, dann muss ich früh zur Arbeit und bla. Wird sich schon klären. Bis dahin. Ciao.